But then he. Why people out here have so much time. So this is the first Amen.